I am the moonlight that breaks through the... Alright, Mobile Legends! let's begin the game. Enjoy watching mga kapatsamba. Smash them! Yan. Ito po yung isang uncut game mga kapatsamba. As No? twilight falls, Huwag na natin the new i-cut-cut moon yung mga draws kung near. ano-ano dyan. The Basta, forest is on my tuloy watch ang laban. when the moon is shrouded in dito, darkness. dalawa versus dalawa. Ay, tatlo pala. Ayan, bakbakan na kaagad. O, matira matibay. Okay. One. Isa pa. Two. Bang. O, di ba? A gift Patay from the siya. great forest. O, dalawa kaagad. Retreat muna tayo. Recharge muna tayo mga kapatsamba. Yan, puno na. Abante. Abante. Ayaw atras. Atras. An enemy has been Yun. slain! Haha! Wala kang makuha dyan. Dahil kinatay na. Yan, You yung mga can't run clips from na yan. my arrows. Sige. O ha? Katapang talaga. Banatan mo. Huwag mo patakasin. Bang. Okay. Very good. O ha? The forest might Galing mo burn. talaga The kapatid. moon may be dark, but our Clips muna hope tayo mga clips. outlives Banat. everything. Diba? O, sugod mga kapatid sa bahay. Turin. Gibay na yan. Oops. Tingnan tayo kung ano mayroon. Aha. Sige. Teren. Ah, banat. Sige. Bakbak. Bakbaki. An enemy has been slain! Elves won't talaga give lang. in, no matter how much Baka na mga suffering katsamba. will go through. Birahe. Mega kill! Oh. Laglag ang panty. Laglag ang panty daw. May panty ba yun? Hindi nung panty ba yun nalaglag? The way of the bow, Yan. Oh, sige. reserved and understated. Oh, lakad-lakad muna tayo. Lakad-lakad. Saan tayo papunta? Diyan na naman siya. Tapang talaga. My arrow is my answer. Eh. Sugod mga kapatid. Sugod. Ay. Bang. Bang. May the moon have mercy on you. Double kill! Wise choice. Tigok. Hey! Birahi. Yan. Pataba tayo, pataba. Patsa. Aha. Oh, diba? Oh, ayan na. Sugod! Gibain na natin yan. Kunti na lang. Oh, diba? Oh, kana, dalawa, tatlo. Oh, tumba na kaagad ang isa. Takbo! Tapang na tao. Hindi hatakbo. Haputol ha paa. Hindi hatakbo. Haputol ha kamay. Hindi hatakbo. Haputol ha pi. Hindi tatakbo. Hatapang talaga. Banat. Boom. Godlike! Magtatago May ka the pa. moon have mercy on you. Mayroon ka pang invisibility? No way. A tactical on me. retreat. Yun, no? Sige. Bira. Takbo. Saan punta mo, Day? Sus, kinuunggagmay ka, Day. The way Ah, of the kana. hunter. Sige. Modern, Kana. respectful, Tawa ni Kano. and sincere. Ano yan? Dragong chicken. Chicken dragon. Sige. Malaking ano yan. Buitre. kung ano na itinawag eh. Hindi kilala eh. Ay, mayroon pala. Ay, patay na. Ay, tira. Tama na. Ay, sus, ginuubuti na lang. Napitas siya. Sus, kamunti ka na dundong. Oh. Ha? Kamunti ka na talaga dun. Soratria, Oh, our kana, sige. last homeland. Yung buhaya. Na, Rape, sige. Diyan ka lang magaling eh. Diyan ka lang magaling. Oh. An Diba? enemy has been slain! Team destroyed a turret! Kana. Sige.
Patya na, patya. Patya, patya. Patya, patya. Patya na, patya. Oh, kini. Trips. Ay, dara. Panati. Tigok. Tolerate. Banti. Kena. Sige, para dahan-dahan lang. Giba din niya. Destroy the Diba? turret. Sira. The moon impartially sheds her Sira. grace on Diyan ka every lang corner magaling eh. of Diyan ka space. mahusay eh. Bernard. Yan lang naman ang kaya mo eh. Yan lang ang kaya mo, Day. Sige, Day. Panaa, Day. Kana, Day. Oh. The way of the arrow. Asa ka pa ingon, Swift, Day? Dito, Day. silent, Tuara, oh. and precise. Ara ba na? Kagan, Day. Kana. Kana. Human siya, Day. Diba? Ako'y tao lang na nadadarang at natutukso rin. Patay kang bata ka. Huwag ka doon. Huwag ka doon. Wala kang laban doon. Atras. Diyan ka na muna. Ngayon, tulungan mo doon yung crepes. Dali. The moonlight Malaking spares bagay no din yun. mercy Gibain to mo the na yan. foes of Turin na Asgard. yan. Kana. Pana diha. Pana dito. Pana diri. Diba, giba? Ang haharang, giba. Kana siya. Kana. Human. Diba? Tumba. Takbo. Wala ka ng buhay. Uy. Ayan. Sige. Mag-recharge muna tayo mga Heals kapachamba. my wounds. Kani. Kana. Puno ka na. Uy. Dagan, Day. Dagan. Ano yun? May buayang tumunog. Elves won't give Takbo, in, dali. no matter how much more Ayan na suffering yun. we'll go through. Basta. Ally has been slain. Kana. Spree. Tawa ni Kanu. Daara. Isog din na siya. Turret is under Ala, tara, attack. tabangan ta na, bi. Been destroyed. Kana. Upaw ka Double na. kill. Patya na. Kana pa, isa pa. Patya na. Patay ah. Patya. Huwag ka dyan. So, walang crepes. Atapang ka dyan lulusog. Wala The kang moon kakampi. impartially kana. sheds her grace Dito on na, every sige, corner. sugot. Di guman. Buba, dara. Dara, kana. Isugang yun niya, oy. Di, patay siya. Isug man di siya. Hatapang hatao siya. Kana. Hatapang din yan. Ala, patay ka na. Ay, patay siya. Patay si Mia. Ay. Di ba doon tayo, di ba? Kunti na lang, isang turing na lang. Magigiba na. Shut down. Nakasurvive sila. Kill. Patay ka sa akong kauban. Isog kayo na ba? Isog kayo na ba? Ligod kayo na ba? Di ba? Tumba. Until the new moon breaks us again, my fight Walay carries kinabuhi. on. Sige, gihapon, abante. Takbo, takbo. Kana. The forest is Kuhaan on my na, watch sige. when the moon is shrouded. in Pataba ka darkness. muna. Di ba? Puntos. You can't run from the mountain. Dali ang tigok eh. Usog na ba? Suga na gina. Killing spree. Perti mo pana. Perti paspasa. An enemy has been Murag slain. tinuod po Double kill. Dagan. Kana, inusara ka naman siguro. Duha ba mo? Duha. Tara kana. Banati na. The way of the Dagan mo na hunter. siya, wa? Modern, Dagan. respectful, Diba? and Dagan. sincere. Ally has been slain. Dagan ako kauban dito. Kana. Man. Kasuga ko diha. Patay ka. Abi na akong lingon ka di man day. Gianay naman day. Kana, banati para maka Ally has our
turret has been Paghiganti mo ako, Brad. destroyed. Kalaos. Putra. Sorry, anak ko na. Ako'y nag-uban. Ako patay ka, Brad. Our turret is under attack. Patay. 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 Aha. Patay. I'm Our ready to turret is Okay, under buhi attack. na. Dagan! Slain. Your Tabangin team na imong destroyed zone. a turret. Double kill. Karag, bakbak na dito. Saan naman na? Patay na niyo. The way of the arrow. Kana, Swift, sige. Kana, silent, naisog na. and precise. Kana, sawa ni Kano. Diba? Bakab lang. Pa. Pa. Slain. Dagan man day. Dagan. Tabang. Kena. Isog ba? O, kena. Kena. Sawa ni Kano. Kuman. Diba? Isog kayo Kana. Nanay mga clips. Bira. Guba na. Guba dali. Guba Dagan. Dagan diha. Ayaw kisog. Shine upon us. Boom. Tumba. Kana dagan. Di man day isog day. Sabi na kong isog siya. Dagan kana. Sige. Bira. Tak. Tumba ko. You have slain an enemy. Eclipse. Tumba, tulog. O diba? Pasundo ambulance. Dagan siya. Bang. Tumba. Kana, guba. Pag yun, guba Gamay na lang. Our inhibitor turret is Kamay under na lang. attack. Wapa dyan na. Tumba. Initiate retreat. Isa pa. Has been slain. Isa na lang. O, kana. Wa na. Human. Nakasulog na sa teritoryo. Under attack. Agoy. Wa na. Until the new Agoy. Di makaabot tali. Di ta makaabot. my fight Di carries makatabang. Naku, ginasubo na sa ang balay. Wala. Dagan dito. Tabang. Ally has been slain. Tabang mga igsoon. Na dagan. Para makaabutan to. Asa mga paingon. Tuwa dito kusod. Uy, pastilan sa kang tawhana ni Bayhana nga. Diha, managkuhan. The Tuyok-tuyok. forest might burn. The Di moon na, may di be mo dark. kaya na. Di But na our kaya. hope outlives everything. Biyain na! Agoy, ginoo. Pati mag-inusara, karaara. Di mo na matumbag, mag-inusara. Di na matumba ng hari diha. Naku, di ara. Kumang ka, abot ng kalaban. Patay ka. Patay siya. Hindi siya niya. Dirty. Paspasa mo pa na eh. Wala, sige. Wagin mo tabang asa naman mo, doon na mo dire, tabangan na to ne, kiligon kayo ne. Uy, pastilan na da, abot na ako kauban, kani, buka na ta, kata, na, undi pa isa, bira, pastilan, kuy, human, tulog siya, wagin siya Another kakuan, successful sugatod. hunt. Siya kasugatod mga igsoon. Kani. Asa man ka? Tuyok-tuyok ka naman lang niya. The way of the hunter. Naghang na ang net. Moderate, respectful, and sincere. An enemy has been slain. Wa na kasabot sa kahimtang. Unsa naman? Tuyok-tuyok ka naman niya. Double kill. Elves won't Asa man give ka in, paingon na no unsa. matter how much more suffering will go Agoy! through. Nahuman na. Agoy, wa kakaabutan sa turin sa base. Pero nidaog man. Sige na, congratulations. Nice game! Mga kapatsamba. Oy. Unsa man na? Unsa may pasabot na? Uy, naka-MVP na sad ang buang. Pastila, nakatsamba ka na sa day. Perting taasas luksus buang. Lokso. Talon. Talon sa saya. Sige, like natin ang mga yan.
yung mga kapatid natin. Nice game mga kapatid. Like. Ayan. Okay, thank you for watching. God